ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa, anu, apa, ma jabalallahu waliyan illa bisakha'i wa husnil khuluq. Hadis, ma jabala, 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 jabalu. Tidak ada Allah memberi tabiat kepada wali-walinya kecuali pertama sakha, pemurah. Pamurah, kadada wali-wali itu nang apik, kadada, pamurah urangnya. Habib Abdullah Idrus membantu agama sampai matinya utangnya berapa? Berapa? Hah? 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 30.000 paun. Siapa nang manyandangnya, mambayari? Anaknya, Abu Bakar Adani. Berapa? 200.000 paun utang anak pulang. Jadi urang dahulu tu tautang karena membantu agama. Kita ini tautang karena handak baulah modal. Urang bausaha kada bamodal, paksa bautang. Tautang karena bamodal, ada ni tautang untuk agama. Mana nang bubul Al-Idrus, mana bunyi Al-Idrus nih? Kaya itu datukmu. Datukmu kaya itu, mahabisakan harta untuk ugama. Alim lagi beliau, bakaramat lagi beliau. Kita nang kada alim nini, nang kada pamurah nini, al napa? Lamun urang tuha-tuhaan ta alkuhul, sabab batuk, kuhul, kuhul. Ni nang guru-guru nang pina harat-harat surban nah, lilitannya nahap-nahap nah. Bah, cara Guru Ayan ni lah basurban kaya ini, basalendang, anu, bajubah, dah kaya janggut dipanjangi sedikit, masuk ka Kotabaru aja dulu, kada tahu lagi urang Kotabaru nih, bisa langsung mangawinakan tu pang. Guru Ayan ni pulang bisa jua pulang kisah nang bajual larang jua, tak kada mau murah pang. Bisa manakutani jua tah. Mun kada mambari iwak nyawa katulahan kan, maancam jua bisa tah. Nyawa kada tahu kah unda ni katurunan anu, unda padahakan nyawa ni kada wani. Inggih, inggih, guru ai, guru ai. Siapakan iwak karing sampai ka rumah maanjur lah. Mau am. Kasian urang Kotabaru. Sakalinya ditakuni, "Pian katurunan siapa, Guru Ayan?" "Katurunan Butuh sakalinya." Nah, sama aja. Sama aja. Minha khalaqnakum. Ujarnya Arab nang bagagayaan, ha tu dhamir muannas. Minha daripada nitu. Daripada lobang nitu. Daripada lobang nitu. Minha dari lobang situ kaluarnya. Wa minha nukhrijukum. Mbah kaluar di mana? Di situ. Asalnya urang baulah, urang mana? Di situ. Urang baulah nitu kadang-kadang dua talu kali bulik, dua talu kali bulik, dua talu kali bulik. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kalinya taratan lagi, tarotin, rancak. Bulik mambulikakan. Ujar Arab nang bagaya. Padahal maksud tu kalan minha minal ardi, tanah. Ya kala? Lakum. Ujar ahli tasawuf nang wasil kepada Allah, nang bujur-bujur dibukakan ilmu laduni, minha minal hadrah khalaqnakum wa fiha fil hadrah nu'idukum wa minha minal hadrah nukhrijukum taratan ukhra. Artinya daiman fil hadrah. Jadi cukup kalau sudah mentafsirnya kaduanya, zahirnya ada, batinnya ada. Iya kalo? Nah, itu ngarannya la'alimahul ladzina yastanbitunahu minhum. Itu ngaran ahlul Quran, ahlullah. Inya mangarti rahasia mukallim, mutakallim tu tahu. Inya dibukaakan hijab. Tapi urang nitu banyak nang hiri, matinya asyaddun nasi balaan al-anbiya tsummal auliya dan sebagai-sebagai. Nah, itulah urang baduit tadi, lamun handak makom mahabbah kepada Allah, jalan duit situ. Sabab arti nikmat kulla ladzizin, setiap nang nyaman lawan nang ampunnya jua. Urang bisi duit, lezatnya kepada duit. Ingatakan lezat ini siapa maulah? Allah. Ayo, ada duit bertambah cinta lawan Allah. Bertambah duit, bertambah cinta. Iya, jarku tadi, urang alim, pabila bertambah kasugihan, bertambah jua kawaliannya. Setengah mati kita handak mahirii. Urang ni batambah harta, batambah wilayahnya tu batinggi. Ada urang jahil batambah harta, batambah daurnya. Maksudnya, pabila urang jahil sugih, bisi duit sajuta, apik. Bisi duit 2 juta, batambah apiknya. 3 juta, batambah lagi apiknya. Inya sudah tadahulu jahil. Oleh sebab itu, si jahil ini dilajari. Nyawa dapat nikmat, yaitu duit. Nyaman kada? Nyaman. Nah, siapa maulah nyaman? Tuhan. Nah, cintailah Tuhan. Dimapa mancintai Tuhan? Turuti Tuhan. Tuhan bisi harta dibagi-bagi sidin. Jadi nyawa bisi harta bagi-bagi jua. Tapi Tuhan ada bisi anunya, anu batas. Wala tu'tus sufaha amwalakum. Urang nang bungul jangan dibarii duit. Mun urang alim pang, barii ja duit, nya kada sufaha. Mun urang bungul dibarii duit, dibawanya ka situ kamari. Aku ni kada sadikitan sudah bisi kawal tabungul. Mbah dibarii duit, tulak inya ka Samarinda. Munnya ada duit labihan barian lagi, tulak pulang ka mana-mana kan, dibawanya raun-raun aja. Ham, inya urang bungul dibari duit. Mun urang alim dibari duit, maka tahu lagi, tukarkannya ka kitab, tukarkannya ka tasbih, tukarkannya ka sajadah, tukarkannya ka Quran. Ha, tukarkannya ka makanan, dikiaunya kawal makanan. Bagusnya alim dibari duit. Mun urang bungul dibari duit, jangan. Inya salah gunaakannya, mamutar tu luput. Tukarakannya ka derum, digulingnya. Ah, bujuran tak. Tapi alim nang tadi nang manapaat ilmunya, munnya alim nang sakit jua, nang alim dengan alif amjah, jangan. Bujur. Siapa diturut mun urang alim dibari? Siapa diturut? Ai, Allah Subhanahu wa Ta'ala ada bafirman. Napa jar? Napa dalam Quran? "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Barang siapa takwa kepada Allah Ta'ala, niscaya lapang. Rizkinya itu kada dikira-kira, maksudnya kada dikira-kira itu banyak. Banyak, kada dikira-kira. Artinya Tuhan tu kan khabariyah bimana insya'iyah. Pabila ada urang takwa kapada unda, lapangakan urang nitu. Ini kada, urang ne wali, kanapa kada dilapangakan, malah disulitakan. Wali Allah Ta'ala kita ini mamparsulit. Urang wali itu jangan diparsulit, diberi kalapangan beliau. Itu ngarannya khabariyah bimakna insya'iyah. Ah, bungul jua nang bungul. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, artinya bari, jangan baampih mambari, bari tu terus-terusan mambari, itu artinya sebab urangnya takwa. Kita mambari urang sehat badannya, bari duit sajampal, dibalas Tuhan cuma 10 jampal. Asyru amsaliha. Kalau mambari urang garing, urang ne garing, lain kalau pada urang sigar. Pahamlah? Dibari barapa? 20 gandanya. Kalau mambari ibu bapa, 100 gandanya. 100 gandanya. Han? Kalau mambari urang alim, nang alim nang tadi, penyerang asal guru aja pang kada. Tahu, 200.000 gandanya. Jadi ujar sidin, hati-hati masalah bababari, jangan sambarang. Qaddimul aham, tsummal aham. Karena kalau urang mambariakan harta luput pada tempatnya, kamani'iha. Ujar dalam kitab tu, sama lawan kada bakal basadakah lalu, luput maandak itu. Nang mestinya kamari kama, luput, zalim. Misalnya aja kita bisi harta, uma ada jua, uma ne ada, garing lagi uma, bisi harta. Kita mambari bini sajuta, mambari uma nang buta nini cuma 100 rupiah. Maka nang banyak kaya ini manusia. Manusia nang banyak mambari bini daripada mambari uma. Tapi dibari jua uma ni dibari, tapi sedikit. Bini dibari banyak, kaya itu banyak manusia. Ya tapikir, aku nang khawatir musia urang ne sudah jadi guru, nang kaya ini laku. Uma kada tapi dibari, bini nang dibari, bini aja dibari, uma sorang kada. Artinya kada dibanyaki uma tah. Lamun bininya pang sarik, "Oh, ikam mambari uma ikam banyak, aku sedikit, padahal aku ni bini urang, bini ikam," ujar nang laki. "Aku ini lawan ikam urang halat, buktinya boleh kawin. Umaku adalah uma urang, anu, apa ngarannya, apa ngarannya, anu, napa ngarannya tu, mahram. Musti aku bari umaku labih pada ikam. Amun nang kaitu ikam aku bajauh, silakan bajauh. Ada lagi cadangan nang anum bagus pada nyawa." Habis. Ini saumpama ada bini nang kaya itu, tapi kada ada pang. Bini-bini ni baakal, asal ja jangan gagilaan. Urang nang kada gagilaan baakal, ujar nang bini, duit itu ampunnya laki. Kamana kah laki manggunakan, kamana kah tasarah inya. Sabab itu ampun inya, kanapa aku nang handak ma, apa ngarannya, mamburung. Inya handak inya aja mawaris, paham kata, supaya jangan takalain lagi. Lah inya mau pang ai, siapa ampunnya? Tapi mun bini-bini gagilaan yang tadi ta, parasanya inya ampunnya. Ujar nang laki, lamun ikam marasa duitnya ikam ampunnya, pingkuti nah kuncinya. Nah, pati besinya kubariakan, pati besi dan isinya lawan ikam. Uma nang bini ngaran tahu mancium ka laki. Bisi sudah. Nang laki nah bajauh, aku bajauh haja laki, kada bisi duit lagi. Handak balayar bacari pulang. Inggih, inggih ka ai. Layar ai. Datang urang bamotor banyak. Adakah su anu? Nya balayar. Ada apa garang? Ada apa nang dipender? Naikan dulu. Urusan napa? Handak ada nang diurus urusan duit. No, naikan, jar nang bini, naik, ikam naik, ikam naik. Syukur lakiku kadada. Kam tahukah, lakiku tu sugih banar, buktinya dibariakannya lawan aku samunyaan duitnya. Samunyaan nang di pati besi ini nah, lawan isi-isinya, bariakannya aku samunyaan ampunnya. Inggih, ya kebetulan, Bu, saya datang kamari mau nagih utang. Dibuka pati besi, tulisannya ada situ, bukunya di pati besi jua bukunya, utang lawan sekian, sekian, si anu sekian, sekian, siapa nang bayar? Ada bini. Nah, tahu rasa. Artinya apabila urang tu katuju banar lawan harta, inya jua nang sakit. Nintu. Mun sudah urang bisi laki sugih, pertama maunting kasugihan laki, nang kadua maunting burit laki. Beh, itu ngarannya binatang, kadanya manusia. Manusia tu baakal. Inya lillahi ta'ala, bukan lil duit, bukan lil burit. Lillahi ta'ala. Urang baakal lillahi ta'ala. Kasakumpul datang malam Jumahat, malam Sanayan, lillahi ta'ala. Tapi apa kanyataannya? Lil guru. Buktinya guru 2 bulan kada turun, urangnya kada umpat jua turun. Pabila guru datang, hanyar datang jua. Itu baarti nang itu karna guru, bukan karna Allah Ta'ala. Nyawa nang barataan kaya itu, nang kana tungkat Nabi Musa. Unda kada reda lawan urang nang munafik nitu, nang kada karna Allah baibadat. Tatap adakah guru, kadadakah? Tatap sahajaku datang handak baibadat. Siapakah imamnya, siapakah nang mambacanya? Macam nitu nang bujurnya. Afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Afa in marida guru, au safara guru, ha? Lam ya'tu, lam ta'tun ila majlisihi. Itu kan anu cuma kiasannya aja. Hah? Jelas karena guru, banyak ada guru datangan, banyak guru kadada, kada aja, hawen aja. Jadi rupanya urang tu batuhan guru, kada batuhan Allah. Lalu katahuan. Inya pabila sudah pak ada nang kaya ini, hanyar katahuan. وما اختلفوا إلا من بعد ما جاءتهم البينات. فهدى الله الذين اختلفوا. Ya kan? فهدى الله الذين اختلفوا فيه, napa? إلى الحق بإذنه. Niat semunyaan datang ke mana pun, niat nang penting. Apapun niat nang penting. Sebab penentuan adalah niat. Niat penentuan. Lihat urang datang kemari malam Jumahat, malam Senayan, niatnya apa? Lamun niatnya handak batatukar, urang sumbahyang magrib, inya di warung duduk. Urang sumbahyang isya, inya di warung jua merotet. Urang bamulutan, inya di warung jua merotet. Urang bulikan, umpat bulik jua samotor. Mata ja ini gami sandiri malihat waktu nang inya tadi garing, di sini malam Sanayan, malam Jumat urang bagawian, ja ininya turun kada bakupiah, kada babaju kaus, sempolan ka sebelah kiri. Bajalan ja ini ganinya berhubung cincang batis, terpaksa nah. Jadi semunyaan urang kada tahu siapa nini, bakupiah kada apa kada, nang sudah saragam. Mun sudah saragam nini, biar kada alim, sangkan urang wali jua. Padahal wali duit. Urusan itu adalah putingnya duit. Urusan adalah putingnya tekek. Itu aja. Urusan anu, itu aja. Jangan terpengaruh lawan pakaian. ولباس التقوى ذلك خير. Jangan terpengaruh. Alim kada, warok kada, diizini kada oleh syekhnya bajalan situ kamari. Hai guru-guru nang katuju bajalan ka situ kamari batablig, guru nyawa kah maizini kada kah? Mun kada bisi guru, jangan wani merusak. Bukan islah itu ngarannya, mufsid ngarannya. من لم يكن له شيخ فالشيطان شيخه. Urang nang kada bisi guru ka situ kamari mungkin amplop sabulan bulan mulud tu tahan tulak haji. Ah, tahu kah? Bininya mintu jua, anaknya mintu jua, bahabis manggunaakan ilmu agama gasan duit haja. Sabab kada bisi guru. من لم يكن له شيخ فالشيطان شيخه. Awas tungkat Nabi Musa main. Kakaya ini aja dunia wahini. Jangan manipu masyarakat. Tuhan mahidupakan, Tuhan mambari sekalian hinak sebagainya, kanapa jadi panipu jadinya? Manipu dengan surban, manipu dengan selendang, manipu dengan gamis, manipu dengan perkataan, manipu dengan kasidah, manipu dengan macam-macam, manipu orang. Badagang kasidah, badagang surban. Awas. Jadi, Jaini Gani malihat sandiri lawan mata kapalanya, kada sadikit urang nang datang kamari malam Jumat Sanayan, kada umpat bagawian baibadat, tapi di warung haja inya. Hari Sabtu babinian kada sabarataan mangaji, nang banyak batatukar di situ. Buliknya baimbah. Kasian pian nang bisi bini, sangkan mangaji, padahal kada, batatukar, mulai awal mangajian sampai tuntung batatukar aja di situ. Inya ka sini ka hadapan rumah guru, handak malihat guru turun aja, malihat guru turun, ka situ am inya nah, rami banar situ bajualan macam-macam. Situ andaknya kan inya mangaji pang, iya nang bulik ka rumah tu tatap wani lawan laki. Urang kada badadangar, urang batatukar aja di situ. Namun niatnya jua sahajaku handak batatukar datang ka Sekumpul. Niat sakalinya. Urang datang handak umpat bakumpul, bakumpul ilmunya, bakumpul amalnya, bakumpul ibadahnya. Mintu, ini kada, niat duit. Ha. Yuk. Bah, jar rugi banar, jar guru kada turun nih 2 bulan nih, rugi banar, bilang samunyaan rugi. Samunyaan marasa karugian macam-macam. Bujur kah? Bujur kah marasa rugi? Munnya bujur marasa rugi, pak sidin nah dibaikakan Tuhan bakalubut. Kaya apa syukurnya, terima kasihnya? Sakalinya babangat. Bahimat pulang, duit jua nang iyanya. Ilmunya diambil, amalnya dipakai, nasihatnya diturut. Ini mungkin pahabisan ini. Ini aku nih lah, aku nih sebetulnya balum sehat. Hari samalam nih Haji Husni, tapi aku kada bapadah. Melihat kaya ikam abah rancak bapadah, abah handak ka jamban jar abah. Anam kali aku bahera darah bocor. Nang waktu garing tadi cuma dua kali seharinya. Hari semalam anam kali bahera darah, tahu kah? Kada sehat bujur. Cuman ya sakadarnya lah nang kaini adanya. Apabila sakali ini aku garing, wassalamualaikum wal afu minkum, minta maaf kada kawa lagi badapat nusia. Baluman sehat bujur garing, utakku sudah macam-macam nang mambarat-barati kapikiranku. Nang manambah pikiranku tu banyak banar sudah, balum sehat bujur lagi. Hanyar kawa duduk sudah banyak nang manambah pikiran. Apalagi dilihatnya sehat, kawa kamana-mana. Sapa di macam-macaminya masakali sapa. Awak sorong di macam-macaminya, pulus sorong di macam-macaminya jua. Assalamualaikum. Jadi setiap nikmat tadi, setiap apa nang lezat itu namanya nikmat. Anna ni'mah yu'abbaru biha an kulli ladzizin. Setiap apa nang lezat namanya nikmat. Jadi pabila kita dapat kelezatan, misalnya urang ni mamandang mintu nah, mamandang lawan kipas kah, mamandang lawan napa kah, nyaman balalihat, baarti panglihatannya tu nikmat. Nikmat ngarannya lawan inya. Dari mana? Dari Allah. Dengan malihat sasuatu maningkat mahabbah kepada Allah. Malihat sasuatu maningkat mahabbah, mintu mastinya. Ini malihat sasuatu mikirakan dimapa supaya kawa nukar. Malihat pulang nang kaini dimapa supaya kawa nukar. Kadada mahabbah lawan Tuhan, malah tahijab, tambah balalihat, tambah tahijab. Ada urang nang alim, tambah malihat, tambah tabuka hijab. Tambah malihat, tambah tabuka hijab. Naik terus. Allah Ta'ala itu bukan mambunguli kita. Allah bukan manzalim hambanya. Wa mallahu yuridu zulman lil ibad. Allah maadakan alam samista itu bukan untuk merugikan kita, untuk menguntungkan kita. Semua alam adalah makanan bagi roh. Ayo, supaya kita makan alam ini dengan roh kita memakannya, bukan dengan lidah. Tapi lantaran kita kada punya roh, urang mati, kada kawa makan urang mati. Malihat handak nukar, mandangar handak nukar. Tangannya bagarak maambil. Nah, kaitu aja. Ya nang jar urang sarakah, toma, loba. Ya. Nusia banyak majnun. Ujar Habib Abdullah Haddad, al-ghanu'u rahah, wa tama junun. Jadi urang toma ni majnun, kada waras utak. Wa tama junun. Hati-hati guru-guruan barataan ini. Hati-hati. Jadilah orang nang pamurah, janganlah jadi orang nang bakhil. Karena al-bakhil aduwwullah walau kana aliman. Walau kana aliman, kan kita ni kada masuk utak. Urang alim kok kenapa jadi pelit? Mestinya urang alim yang menurut Nabi pemurah. Orang alim tahu al-yadul ulya itu tahu khairun, mereka yang tahu. Tapi toh kenapa jadi wal jahilus sakhiyu ahabbu ilallah minal alimil bakhil. Ini bukan kita manuduh siapa-siapa. Kita kada boleh bapandar kecuali lillahi ta'ala. Kada boleh di hati kita ini menuduh atawa menusuk si A si B. Allah tahu hati kita. Allah tahu hati kita. Kita kada boleh munafik. Lillahi ta'ala menyampaikan. Yang dari Allah keluar di lidah, dari Allah keluar di lidah, kada masuk di pikiran. Kalau dari Allah masuk di pikiran, ada pikir. Pikir itu menunjukakan kada ikhlas. Sabab pabila ada pikiran, berarti kita tu masih ada lagi, balum fana lagi. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nah, itulah urang baduit supaya menjadi sahibul fadilah, jadikanlah duit itu untuk membagi-bagi tadi. Semua, hatta urang nang kada bisi duit tadi. Ya kah? Coba jalan ke belakang rumah, ada di situ kayu, cari kayu yang halal. separuh untuk kita, separuh sedekahkan. Itu juga kada perlu pulus, ayo asal kerja. Tapi kalau orang punya sana hutan, sana ada rumput, nggak mau kerja. Itu sebabnya kallan 'alan nas, nggak mau kerja. Nggak mau badannya ini, ya, apa, rigat, kotor, nggak mau. Dia nggak mau kotor badannya. Tapi akhirnya kallan 'alan nas. Kan? Kerja. Punya rumput di padang kan banyak, Allah Ta'ala halal. Cari rumput di padang. Untuk apa? Untuk makannya sapi. Jual, eh, orang punya sapi, saya punya rumput, beli enggak? Oh, berapa? Nah, terserahlah, asal dapat pulus. Kan dapat, usaha tuh ada. Kita yang mencari, kita yang menjual. Itu namanya nang ngaran min amali yadih. Kalau orang yang disuruh menjual, kesian dong. Kita sendiri yang jual, jangan nyuruh orang. Amalur rajul biyadih. Wal ladzat bil idhafah ilal insan min haitsu ikhtisasiha biha, ikhtisasihi biha wa musyarakatihi ghairih, tsalasatu anwa'in. Kemudian ladzat itu terbagi kepada tiga. Aqliyatun wa badaniyatun. Ya kan? Itu musytarikatun ma'a ba'dil hayawat, wa badaniyatun musytarikatun ma'a jami'il hayawanat. Ada akal, itu khusus manusia. Ada lagi nikmat itu badan, tapi sama-sama manusia dengan sebahagian binatang. Ada yang sama-sama dengan seluruh binatang. Inya badan nih. Ammal aqliyah fakaladzatil ilmi wal hikmah. Adapun lezat yang dinisbahkan kepada akal, maka yang membedakan antara manusia dengan yang lainnya, yaitu lezat dengan ilmu yang manfaat. Lezat dengan ilmu ma'rifat, lezat dengan ilmu adab, tasawuf, lezat dengan ilmu Quran, lezat dengan ilmu hadis, lezat dengan ilmu qisas, orang-orang, kisah-kisah orang saleh. Itu semua adalah perbedaan manusia dengan binatang. Lezat juga. Id laisa yastalizzuha sam'u wal basar wasyumu wa dzauq. Karena ilmu itu tidak dilezatnya itu andaknya di telinga, bukan di mata, bukan dicium, bukan dirasa. Cuma walal batan walal faraj, wa innama yastalidzuhal qalbu. Tetapi yang merasa lezat itu hati. Hati itu lezatnya dengan ilmu. Hati lezatnya dengan ilmu. Khususan ilmu hikmah, artinya ilmu ladunnya. Itu kalau hati. Manusia apabila masih ada bisi hati, masih punya hati, pasti ada kelezatan dengan ilmu dan hikmah. Tapi kalau hati sudah tidak ada lagi, dicopot hati itu, atau seakan-akan tidak punya hati lagi, bukan lezat kepada ilmu, bukan lezat kepada hikmah, tidak, tetapi lezat kepada yang lain. Coba kita sama-sama merasai. Yang paling lezat itu ilmu kah atau yang lainnya kah? Yang paling lezat itu hikmah kah atau yang lain kah? Itu menentukan apa ada hati saya atau sudah nggak ada lagi. Maka apabila tidak ada lagi lezat kepada ilmu dan hikmah, berarti kita tidak punya hati, berarti kita itu tidak ada lain daripada hayawan. Bukan insan lagi. Apabila ilmu kada nyaman, mengantuk lalu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif, ngantuk. Tapi kalau sepak bola, Bola sepak, ya Allah. Guring kah? Ya tatakajut bangun. Nah, bangun nah. Tahu lagi. Tembak, ujar bos. Hanyar bangun guring langsung. Lezatnya itu dengan nang lain. Nang lain tu macam-macam, ada lezat dengan kemuliaan. Minta ciumi tangan lawan orang. Padahal orang nang dicium tangan tu kalau kita pikirakan seakan-akan tu serbet. Kena ingus, kena ludah orang, kena paluh orang, kok senang? Ajaib manusia. Senang. Kena ingus. Dipagut urang, dipaluk urang itu senang. Padahal kada gampang, ada nang mamaluk itu tergancang hidup sakit. Imung. Ada nang menunggu, muka ranah memberikan waktu khusus kalau handak bapagut unda sajam. Nah, pokonnya nang ininya uyuh berdiri sajam. Itu namanya urang lezatnya ka situ. Nah, macam-macam manusianya kalau kita lihat-lihat tuh macam-macam aja, menambah dosa aja apabila lihat tuh kadang-kadang namanya sudah, sudah ما يشوف الناس وترك الدرس إلا وقعد في البيت مع الله ورسوله. خلاص. خلاص. إذا رأيت شحا مطاعا. Sekarang شحا sudah مطاعا kita lihat. وهوى متبعا sudah, ودنيا مؤثرة sudah, وإعجاب كل رأي برأيه sudah. فعليك بخاصة نفسك. Saya hadis ini sudah mingkut. Saya percobaan mengamalkan, kemudian keluar berikhtilat, kumpul sama makhluk. Betul kata Rasulullah. Yang disebut di dalam orang ulama itu menulis di muka pintunya, جزى الله عنا خيرا من لا يعرفنا. فما مسنا هم ولا نالنا أذى إلا من نود ونعرفه. Dari kekenalan kita sendiri yang menyusahkan kita. Kalau kita enggak kenal, enggak ada masalah, enggak ada hubungan. Betul. Sudah. Jadi عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. Apalagi badan kita sekarang sakit, berak darah lagi, enam kali lagi kemarin. Kencing darah masih. Baru pengajian dimulai dua kali, Sabtu sama Minggu, Jumat keluar kita. Malam Senayan keluar. Tamu ada, kita menghadapi tamu, maanjur, maantar, macam-macam. Sudah begini sakitnya. Apalagi tambah lagi kerjaan yang lain-lain lagi, pikiran yang lain-lain. Maka manusia, masyarakat apabila lihat saya sehat, dia senang. Apabila beliau sehat, kita sarabanya kawa mempermainkan beliau. Saya mau diulahnya bola, padahal saya bukan bola. Begitu keadaan. Kalau kita sakit, kita enteng, masyarakat tidak datang kepada kita, ilmu laduni datang terus. Sama Allah kita, bukan sama makhluk lagi. Enak. Jadi saya teringat kisah Imran bin Husain dapat bawasir, minta doa sama Rasulullah. Didoakan sehat. Datang lagi, ya Allah, doakan supaya kembali lagi penyakit itu. Karena sementara penyakit datang itu saya, malaikat terus datang sama saya. Selesai penyakit, nggak ada lagi satu malaikat datang. Ini orang yang punya akal. Senang sakit karena dapat laduni daripada sehat dapat sinang macam-macam ninih. Tapi manusia ada akal apa enggak? Macam-macam sudah ada telepon-telepon tamu mau datang, mau datang, mau datang, mau datang. Kenapa? Karena dia dengar kita sehat. Mau diumbang-ambingkannya lagi kita punya badan ini. Jadi betul-betul orang nggak ngerti. Oleh sebab itu tadi, يجعل له مخرجا. Kalau orang takwa itu kita lapangkan, Allah melapangkan, kita melapangkan. Jangan orang takwa itu kita susahkan. Allah melapangkan kepada orang yang takwa. Toh kenapa kita menyusahkan? تخلقوا بأخلاق الله. Kan begitu. Ini susah ini. Nah, ini keadaan cocok sudah ذهب الناس وبقي النسناس. Nah. من علامة الإفلاس الاستئناس بالناس. من علامة الإفلاس الاستئناس بالناس. Saya macam-macam lapisan sudah saya kenali. Ada yang kenal sama saya, istrinya nggak diperhatikan, anaknya nggak diperhatikan. Dia jalan-jalan aja ke mana-mana. Istri nggak dilihat, istri nggak diberi apa-apa. Dia jalan terus, kenalan saya juga. Bilang istrinya, "Pak, Guru Jaini itu mengenali orang begitu gimana? Saya nih kasihan. Guru Jaini itu bukan alim. Sebab itu begitu dia didik temannya, suami saya." Kan kita sakit. Kita yang kena gara-gara berteman orang itu. Kasihan. Si teman ini nggak mikir. Nggak mikir. Setiap lapisan, hatta jin sudah saya temani. Betul, jin tuh nggak tahu jua yang gaib, betul. Dustanya 99, benarnya satu aja, itu pun politik benarnya itu. Kada lillahi ta'ala jua. Ah, sudah, ittakhidillaha sahiban wa da'in nasa janiba. Sulit. Kalau kita mau bergaul, duit kita habis, badan kita kesehatan habis, sakitnya sendirian, susahnya sendirian. Ada orang datang mau minta fulus sama saya, saya tampilkan surat tulisan utang saya. Nah, utang saya. Dia minta ampun sama saya, ampun, maaf, nah, nggak tahu. Kamu jangan mengira saya begini-begini duit saya. Nah, catatannya. Apakah sanggup nanti bayar utang sebelum mati? Pahamkah? Kesian. Wa ikhtisasihi bi sifatin yu'abbaru anha bil aqli wa hadhihi aqallul ladzat wujudan wa hiya asyrafuha. Ini lezatnya si hati kepada ilmu dan ma'rifat, ilmu laduni, itu paling mulia, tatapi paling sedikit orang yang merasanya. Itu bilangnya Imam Ghazali. Paling sedikit orang yang merasanya. Bukan banyak-banyak ini. Jadi kalau kita telah banyak bisi kulawarga, memang banyak. Tapi yang sesuai dengan kita sedikit. Teman-teman kita, sahabat banyak, tapi yang sesuai sama kita sedikit. Kita urusannya ilmu ibadah, ilmu ibadah. Dia bukan ilmu ibadah. Waliya fiha ma'aribu ukhra. Qala alqiha ya Musa. Hati-hati. Tamu datang kemari, seandainya lillahi ta'ala, Zaini Abdul Ghani ada atau tidak ada, tetap datang. Toh kenapa 2 bulan ini kosong? Masjid ini kosong, apalagi halamannya. Begitu pengumuman masjid, insya Allah besok hari Sabtu pengajian ibu-ibu dimulai dan bapak-bapak hari Minggu dimulai besok. Hibak malam Senainnya. Malam. Guru nggak ada, kosong. Bilangnya orang punya nafsu, itu menunjukkan karamat beliau. Karamat sampian, buktinya pian bakaramat. Pabila pian datang, banyak orang, pian kadada, orang ada. Ini nang ini maambung lagi supaya kita ujub. Orang yang datang nih menyuruh kita ujub lagi, bukan teman kita orang ini. Ini namanya taman akhirnya musuh. Sama lawan kita punya taman, kada taharagui apa jadi sarang nyamuk. Kalau teman itu menjaga akan, bukan marusak. Hah? Itu pian bakaramat ngarannya, jar. Menunjukakan pian bakaramat. Pabila pian datang, urang datangan jua. Pabila pian kadada, urang takurang. Disuruhnya kita supaya marasa bakaramat pulang. Al-Karim siapa? Kalau Karim itu isim fa'il, berarti asma. Tiap-tiap asma ada sifat di dalam. Qadirun, kudrat. Muridun, iradat. Karimun, karam. Karam itu Allah Subhanahu wa Ta'ala yang punya karamat. Bukan makhluk. Hakikatnya makhluk tidak maujud. Dipadahkannya kita bakaramat, lalu ujub ya gonol. Itu. Ini teman kita jua nang cagar marusak, untung syekh kita ada. Kalau syekh kita tidak bakal, beliau menjaga akan kita. Jadi lebih baik berteman syekh daripada nang biasa-biasa nih. Duit kita habis, awak kita uyuh, mestinya kita baca Quran di rumah, menghadapi inya nini kada tabaca lagi. Mestinya kita istirahat dulu nih macam-macam, menghadapi inya kada istirahat. Urangnya bahasil maksud bulik. Kitanya nang sakit sendirian. Basakit sendirian. Kalau senang, nah, jadi durian. Rungun datangan mahurung. Kasian durian jadi apa? Jadi apa? Jadi apa? Tampuyak. Kalau hadisnya tahu samunyaan, Qurannya tahu samunyaan, sudah aqwal ulama tahu, nang masa ini masa apa? Apa masa khultoh, apa masa uzlah, tahu samunyaan. Cuma yang merasa lezat ini dikit. Nang lezatnya lawan Tuhan aja dikit, urang ni banyak lezat lawan makhluk. Sesuai sabda Rasulullah, yansaunal khaliq. Yuhibbunal khalqa wa yansaunal khaliq. Sesuai. Ini zamannya sudah lawas, sudah zaman nang urang katuju lawan makhluk, lawan Tuhan lalu pina gelisah aja. Padahal kita sarongonan kan lawan Tuhan. Belisah, sarongonan tu belisah. Mas sudah ada kawan tu, masya Allah. Senang. Tangah malam keluar mencari kawan. Padahal kawan nang sejati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hah? Ya kalau khairu man tashab man sahibaka wa huwa bi'aibika alim, wa laisa dzaka illa maulakal karim. Ada aja kitab Hikam Ibnu Athaillah sudah, bukan membaca lagi, mengajar sudah, tapi enggak mengamalkan. Teman siapa yang sebetulnya teman? Allah. Yang lain ini, masya Allah, min syarril waswas al khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati. Kadang-kadang kita giliran istri kita ini mulai jam 6 gilirannya. Ini sudah lepas nang sikung jam 6 perpisahan. Mau salaman lawan ini minta ampun maaf kalau kesalahan. Ha? Mau memberi hadiah lawan nang hanyar nini. Kan itu. Ya kada? Itu kada. Tamunya datang sampai setengah 7. Istri nang dulu kada sempat beampunan, nang nininya kada sempat tunjuki pemberian. Gara-gara nini sampai setengah 7. Inya kada tahu, walakinna aktsaran nas la ya'lamun, ya'lamun zahiran minal hayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Saya sudah berapa, mulai 16 tahun bergaul sampai 56 tahun. Berapa? 40 tahun saya tidak ada begaji, tidak ada honor, tidak ada memungut macam-macam, tidak ada. Tidak ada. Bisakah aku minta lawan Guru Ayan, kita ni bakawal Ayan lawas, bisakah aku minta lawan ikam? Hah? Bisakah menyuruh ikam macam-macam? Tidak bisa memerintah, tidak bisa sama teman. Minta tak bisa. Teman, sahabat, gimana? Pernah. Muhammad, Haji Muhammad, mana Haji Muhammadnya? Enggak. Nah, tuh. Lama teman sama Haji Muhammad. Masdar. Nah, sampai mandulang bakawan. Ya kah? Kubare, sampai guring kita. Ya kalau bakawan dulu, ya kalau. Ingat kah? Nah, arwah Ahmad Marjuki. Ya kah? Awit, karena kada bisa membarati lawan kita, kada bisa membarati, kada bisa manunggang, kada bisa apa, kada bisa. Allahu Akbar. Nah itu, jadi kita kembali kepada tadi. Artinya urusan itu nikmat tadi terbahagi macam-macam. Ada nikmat yang sama aja kita dapat lawan binatang sama. Ada nang kada sama. Nang kada sama itu akal ngarannya. Maka lezatnya akal ilmu. Ya kan? Ilmunya pulang ilmu nang hikmah pulang. Nya ada jua nang lezat lawan nahu aja sampai tamimpi-mimpi. Nahu tamimpi-mimpi sampai ujar guruku bahari daripada asik dengan nahu, mati takajut. Ditanya Mungkar Nakir, "Man rabbuka?" Man isim mausul, mubtada rabbuka, mudafun ilaih, mudaf mudafun ilaih jadi khobar mubtada, dicatuk oleh Mungkar Nakir. Di sini tidak ada masalah nahu. Kalau urang nahwiyun bahari, Tiap-tiap ahli nahu nang dahulu, beliau tu wali. Sudah arif billah, lalu mansitir wilayahnya dengan mengarang nahu. Jadi nahu ini menutup bagi kawaliannya, supaya kawalian itu jangan katahuan orang. Karena sitrul khususiyah aujab min sitril aurat. Takhallaqu bi akhlaqillah. Wa min asma'illah as-sattar. Jadi inya menutup, kada mau membuka. Ini urang nang bujur-bujur bisi guru. Guru itu memimpin kita ka sini, dipimpinnya ka sini, dipimpinnya sini, dipimpin. Itu guru. Man lam yakun lahu syaikhun fasyaitan syaikhuhu. Akalnya nini aja nah, handak ka situ, ka situ. Kada ada lagi guru nang memimpin itu. Kada bisi urang tuha. Ya, kada bisi urang tuha. Seperti anak ayam kada ada lagi umanya. Bapikir masing-masing inya sudah. Kada ada nang maatur lagi. Mana bisa untung, rugi terus, bahaya terus, celaka terus, kada selamatnya. Nah itu, wa qalilun min ibadiyasy syakur. Nyaman. Wujud artinya ada, mustahil tiada. Dalilnya, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Amalannya bagaimana? Badalihat, badadangar, bajajapai, barasa, makan, minum, bagarak, badiam. Kamana aja, ingganya mamandang Allah. Amalannya itu. Diamalakan amalan, amalan, illalladzina amanu wa amilu, bukan wa alimu, wa amilu, taamalakan. Iya, nang sampai urang maamalakan tu, bujur banar kata Sayyidina Ali dan lainnya, la maujuda illallah. Bujur. Nang mambujurakan itu urang nang maamalakan, marasa inya. Namun nang kada maamalakan, urang madahakan la maujuda illallah, padahakannya urang nitu adalah menyatuakan Tuhan dengan makhluk, ittihad, atau madahakan artinya Allah Ta'ala itu napa? Punya tempat hulul ngarannya. Karena inya kada maamalakan, jadi lalu mambilang urang nang sudah bujur-bujur sampai padahakannya adalah hulul dan ittihad. Padahal tidak ada hulul, tidak ada ittihad. Gara-gara sarung kada mamakai. Kita nang ada di Martapura ni lah, kada pun mun mahina diri sorong atau kada, cuma sudah sabujurannya tah. Mangaji inggan mana ada kita di Martapura ni, inggan mana mangaji. Gurunya nang ada kan nang mamimpin ruhani, kita di Martapura nang mamimpin ruh kita mana, urangnya mana. Kita ini cuma mamimpin mambaca kitab. Pabilanya bisa mambaca kitab, tuntung, inggan situ aja tugas guru kita nang ada-ada nini, johir ngarannya. Nang mamimpin dalamnya nih, mamimpin hati kita nih, balum ada kita bisa. Itu pun lamun sampat jua bisa mambaca kitab, apalagi kada sampat balajar kitab, kada sampat bisa jua. Mati sudah gurunya, itu gin sudah disambat urang guru hebat banar kita nini. Guru Salman Jalil, tahu kalu ikam? Di Makkah berapa? Dalam Pagar berapa mengaji? Guru sidin, Ami Toha, Julak Taha, guru sidin. Tahu kah? Tunji Halid, guru sidin. Dalam Pagar. Lawan kita-kita nini, mana dua? Tuhanya sudah kalah, mengajinya kalah. Paham lah? Ha, mengajarnya pulang, ilmunya palak sebagainya. Kanapa wayah ini umpat mengaji, kanapa? Kanapa jadi kada maajar lagi? Maajar ampih, bapidato ampih. Kanapa? Karena urang sadar bahwa git sorong nang dahulu nitu bilang kasian aja. Mun mati rahatan kaya nang dahulu nitu, kasian. Mau apa lagi? Mau apa? Ini nih sidin menangis saja karena kada kawa hadir. Sidin kada kawa bagarak-garak di motor, kada kawa duduk lawas. Kumandangan. Menangis saja mendangar kawa turun, nah, sidin kada kawa turun tuh. Kan aku kada turun, turun kada sidin. Aku kada turun, tetap aja turun sidin. Tetap turun. Hah? Napa lagi? Hah? Paham? Habib Abdullah bin Abu Bakar Habsyi, mulaqab bil Attas, memerintah, diperintah ayahnya Abu Bakar datang ke sini. Bapak balajar, coba takuni sidin. Abahnya menyuruh datang kemari balajar. Ya. Kita datang kemari bamakanan. Jauh banar. Urang nang kadada nang mamimpin memang kaitu, akhlaknya kadada nang mimpin, ya kah? Kaitu. Cuma kita ni inggan bisa membaca kitab, itu pun lamun tabelujur jua, mun tidak kada bisa jua membaca lagi. Tapi sudah hebat. Guru Seman tahu kalo sudah Guru Seman, tuhanya, apanya, ya kalo lah, lawan nang di daerah kita sini. Apa habar bapander lawan Seman Jalil Man. Mun parasa unda mana, 11 tahun kita di Mekah ni lah, bulik, pandapatan kita cuma inggan bisa membaca kitab, apa rasa nyaman? Artinya amal baluman lagi, apalagi ikhlas, apalagi istiqomah, apalagi macam-macam. 11 tahun di Mekah. Di zaman dahulu pulang, gurunya wali-wali pulang. Kadada nang kada walinya gurunya. Abdul Qadir Mandailing wali, Syed Amin Qutbi wali, ha? Saifullah wali, Umar Hamdan wali, ha? Syed Alwi wali, kadada. Kaya itu urang kita ini, guru kita ni nang urang nang badasi macam-macam, sudah rasa pahebatnya. Coba. Yo. Hah? Pahabisannya napa? Takuni umaku. Umaku masih hidup, takuni. Ini kita bukan pakhar macam-macam, bujur-bujur lawan ma bini apa bahadis. Takuni umaku hidup. Mas Gani, ayahku masih hidup dulu, kan meninggal sudah. Unda datang kamari kada apa-apa, supaya nyawa syukur lawan Allah. Kalau ilmu zahir, Zaini murid unda. Tapi kalau ilmu batin serta amaliyah, tarbiyahnya, unda murid inya. Takuni umaku. Urang sudah menyadari ya nah. Urang sudah menyadari. Nang kada tahu ni, nang ranjah banar. Memang kalau urang kada tahu, maranjah tu pang. Diranjahinya aja. Lezat sama Allah, lezat sama Rasulullah, ilmunya supaya lezat lawan Allah sudah, amalannya supaya lezat Allah sudah dilajarin, papantangnya sudah, supaya lezat dengan Nur Muhammad ilmunya sudah, papantangnya dipadahakan sudah, amal zahirnya sudah, mana yang mau maamalakan? Kalau maamalakan pasti merasa jazab, pasti ada dapat jazab, pasti dapat wilayah, pasti. Tapi lantaran kada diamalakan, sama lawan urang duduk di motor, tapi motornya kada dijalanakan. Mana bisa? Mana bisa sampai? Biar aja kita dipadahkan urang napa, kanapa, kanapa kah, napa, kanapa kah. Amar ma'ruf nahi mungkar tu kada perlu kita berjalan-jalan, kada perlu. Amar ma'ruf kepada diri kita dulu, nahi mungkar kepada diri kita dulu yang penting. Kada usah ke urang lain dulu. Ya kah? Nang supaya mustajab doa kan amar ma'ruf nahi mungkar. Kepada diri kita dulu, adakah bakhilnya, adakah tomaknya, adakah lobanya, adakah serakahnya, adakah pemarahnya, adakah suudzonnya, ini dulu nahi mungkar di diri kita dulu. Ini kananakan mamaham amar ma'ruf nahi mungkar tu kaluar dirinya luput. Sini rusaknya, tahukah? Mana bisa doa kabul? Coba urang bujur-bujur, mungkar dirinya dihilangkannya, ma'ruf digawiannya, datang pejabat minta doa, takuni, adakah nang kada kabul? Nah. Badoa sampai hajat sarowanan kabul, badoa lawan kawal kada kabul. Napa mun nang ini sambil bahera bakantut inya? Makmumnya ini artinya kada bujur jua dada, kada bujur jua parut, makanan kada bujurnya mau pang ai. Nah, ini. Ya, aku tuh mendangar urang nang macam itu tertawa aku. Mun menghinakan kada pang, cuma dalam hatinya masa aku kan asalnya kananak jua. Aku nih asalnya kananak jua, manamuni jua nang liur kaya itu manamuni jua. Dalam hati ya nang bahari jua pang nih. Nang bahari jua. Cuma aku dulu tuh ada nang memimpin itu pang, iya nang jadi kada sama urang wahini. Padahal umur tuh kita mulai 15 20 jua, cuma ada nang memimpin. Jadi kita kan taumpat-umpat cara urang-urang, cara urang-urang macam-macam nih tuh. Taumpat-umpat. Ikam tahu kah? Aku handak diulah jadi guru di Darussalam tadi nah. Ujar Guru Sarani ikam, ujar guru tuha ikam, daniakan kena maajar bantu di Darussalam. Inggih. Tapi ikam bapadah lawan ayah dulu. Ujar Abah Anang, bapadah lawan ayah dulu. Ham, Abah Anang ni urang alim. Sab ini murid ada punya abah, bapadah lawan ayah ja sidin dulu. Kada mau sidin langsung, langsung nyawa anak unda sudah ruhani. Kada usah bapadah lawan abah lagi, kada mau sudah. Bulik, assalamualaikum. Yah, ulun handak bapadah lawan pian, napa? Ulun disuruh guru ya, anu, membantu maajar di Darussalam. Anu, ujar sidin bapadah lawan pian. Ham, bagusnya guru nyawa. Unda ni napa jar sidin, tapi tetap guru nyawa menghormati lawan unda, bapadah ayah dulu. Bah, dimapa nyawa jawab? Ujar ulun, insya Allah. Bujur sudah nitu. Nah, iya ngaran anak Dugan. Pabila guru tu menyuruh, jangan bakena lagi. Nggih. Itu nang bujur, kada membari malu bapak jin kaitu nyawa. Nah. Bah, napa sambungannya? Anu, padah lawan pian pulang ya. Jar Abah Anang Sarani. Nah, iya tas mahargai unda. Nah, unda macam apa pulang? Unda handak batakun lawan nyawa. Sabalum nyawa jadi guru pambantu, makan kada? Makan ai. Minum kada? Minum. Bapakaian kada? Pakaian aja. Apabila nyawa sanggup nang kaya itu jua, silahkan jadi guru. Sanggup nang kaya itu jua, silahkan jadi guru. Lamun kada, jangan. Kena tuh nang kada mamuha, kena nang di kalampayan nitu nang kada bamuha. Mintu bujur aruah bapakku baucap. Bari malu datu kena, bari malu datu kena kalampayan. Mintu aruah ayah tuh. Bakawan kaya ini jua. Artinya, jangan maunting baju balain pada nang dahulu, banyak dapat duit, urang lah baju kan balain tuh. Duit nang gajian nitu, gajian nang sabulan sahariah di Darussalam nitu, jangan, tetap itu. Mbah macam apa, banyak dapat, antung sudah ya maunjuki tu. Jar ayah, napa tadi, ingat aja, nggih. Nyawa waktu balum maajar makan di mana? Di rumah. Wahini pang, duit nitu kada dimakan, baarti balain. Maka ujar unda, model dahulu jua. Nah, lalu ada pondokan nang susah-susah, tangah malam dikatok. Nah, dibarii sekian, tabulik lawan inya jua. Ujar aruah bapa, bulikakan lawan inya jua. Sidin kada mambawa ayat pang, kalau hadis, mun hadisnya kan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu. Ya, kalau itu hadis, sidin kada makai hadis, sidin tu nang jadinya aja. Mun kita hadisnya aja pakainya kada ada jua. Ada, ada. Tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ilaina. Itu git kita. Nafsu pang. Itu urang kada. Aku indah manyambat urang-urang nang masih hidup, ada pang nang murid bahari, takuni ja. Nang matinya ja aruah Aiman, aruah Udin, anu, Amunte, nang matinya ja, nang hidupnya, inya tahu aja, tadi supan kalau inya manikuya kena. Nah, macam lah. Nah, nang mana susahnya karena muridku itu ada nang kada bisi nasi, makan mie aja, ada nang kada bisi iwak. Nah, nang diulahnya banyu dingin aja. Aku tahu. Aku dulu bisi murid tu menyelangi malam siang meelangi. Tahu nang ni kada bagula. Guru-guru wahini melihati jua kah? Adakah malihati kasusahan? Kasusahan murid nang dilihati, jangan murid nang sugih dilihati, nang susah tu nang dilihati. Jadi gajian tu dibari lawan inya. Guru Saman pulang mamadahi, nyawa tahukah Guru Kasyful Anwar tu manapakahi pulang lawan anak murid, manapakahi lawan anak murid, kada lamun murid manapakahi sidin. Julak bakisah lawan diaku. Nah, julak tahu ja kalo, nitu kalo sidin bahari baucap nitu, bah, kancang julak. Am, yaka kadada sababnya nitu lah, nang ini madahi aku cara urang banyak jua suka liur jua ya, nang mintu liurku sudah. Nya umur malalui jua nang liur nitu kan malalui, cuma ada nang manahani akan, nahi mungkarnya ada. Ini man lam yakun lahu syaikhun, fasyaitan syaikhuhu. Ah, kada basombong, kada, kada basombong, kada. Mudah-mudahan lil iktida. Ada, ada iktidanya insyaallah. Ada. Han arwah bapa ta, ai janak jadi guru, tapi model nitu jua sebelum jadi guru, kada ja kalo. Nang salambar di awak. Mun handak jua nang lagu nang basapeda motor macam-macam, iya lalu nang ka situ ai pikiran sudah. Ka situ ya sudah, kada jadi lukah. Artinya pikiran ka situ kan kadada lagi pikiran ka Allah. Kan ilmu dibari, siapa nang bari? Allah, pikiran ka Allah. Mintu kalo tah? Ya kalo, amunnya nang tadi pikirannya ka Allah ya lagi, kadada, ka situ aja pikirannya, ka itu tadi pang pikirannya situ aja sudah. Napa aja digunakannya ka situ, amun cagar kada jadi fulus kada mau, bisa sudah. Baca Quran dah kada mau, kacawali inaun sabaraha. Kaitu ajanya. Baca mulut kada, kacawali inaun sabaraha. Diambili kah? Bamotor sedan kah? Ha? Disaru, disaru pulang, pian datang pun kaya ulun ka Kalteng, pian datang ni baca napa? Baca Mi'raj. Tiketnya nyawa tukarakan kah? Guringnya di hotel kah? Anak unda ditinggalakan setengah bulan, dibarii kah ongkos? Ini unda handak bulik, ada kah oleh-oleh? Nah, kaitu aja lalu, urang kada bisi syekh murabbi, kada bisi. Nafsunya, hawanya nang jadi syekh murabbinya. Kadada gurunya nang memimpin. Kasian. Oleh sebab itu, salik majzub lebih afdal daripada majzub. Banar aja. Majzub untuk sendiri, tidak boleh orang lain mengikutinya. Kalu salik, boleh. Kacawali majzub nang seperti Ahmad Al-Badawi. Ngalih dicari. Kecuali nang seperti Umar Ibnul Khattab. Hanyar kawa bagawi di macam-macam nitu. Mun kada misal Umar Khattab, jangan baparak-parak lawan. Nah, kita ini jangan Umar Khattab, Umar Khirit aja jauh sudah kita. Umar di higa rumah aja kada sama. Aku ni liur cara urang jua ikam dahulu ta. Cuma guru tadi pang sing pupuh, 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 jadi aja sudah. Dalam hati kada baturut guru aku, kamana pang lagi? Mun kada baturut guru, kamana pang lagi? Alhamdulillah, akhirnya sampai ka wahini nah kada pernah kalaparan jua. Ham? Kada pernah kalaparan, malah kada kamakanan nasi. Waktu garing tadi kada kamakanan nasi. Urang maanjuri macam-macam itu, nang manunggui jua ya nang sugih. Sama ja kula kaya lawan Datu Kalampayan, sini barabah jadi kubur. Nang makan sakalian nang tumpilangingnya, lopiknya macam-macam, ya nang tunggu nitu lah Datu Kalampayan kasihan. Barabah aja ya. Ada lope, ada tungkilanging. Bib, ada kisah, Bib. Ya, Cina kafir. Ziarah ka makamnya Syekh Muhammad Arsyad Al-Kalampayan. Kebetulan waktu itu pakai napa? Perahu di apa? Perahu di nih, di sungai. Sama-sama dengan Walidi, ayah saya. Ini perahu dia Cina ini. Ayah saya tanya, ini orang Cina. "Eh, toke," katanya ayah saya. "Kamu mau ke mana?" "Jialah." Jalah, jalah, jialah. Jialah, jiarah tuh jalah. "Ada apa jialah? Ke Kalampayan ada apa?" "Saya batahu nada, tahu nada." Nah. Tahu nada, tahu nada. Artinya saya melaksanakan hajat dan nazar. Tahu nada, tahu nada. Tahu naja, tahu nada. "Ada buah, bawa apa, kek?" "Oh, ada. Bawa ada. Lope ada, tumpilanging ada, lope ada, tumpilanging ada." Lopes ada, tumpiangin ada. Lopes. Aduh, Cina percaya sama wali. Orang sekarang anti karamat wali. Allahu Akbar. Lawan Cina kira-kira lebih jahat pada Cina. Hanya. Ai. Gadamahu gabbabahumal ba'ir. Gadamahu gabbalahumal ba'ir. Onta mencium kaki Rasulullah. Onta mencium kaki Rasulullah. Apa Rasulullah tu melepas? Enggak. Manusia mencium tangan wali kada mau. Aduh, lebih baik onta daripada manusia. Hah? Gadama, gadama, gabbalahumal ba'ir, fa azala mashtakat. Ya Allah. Mashtakahu minal mihan wan nawaib. Sehat kada? Sehat. Karena cium kakinya Rasulullah sehat. Padahal sakit, sigar mencium kaki Rasulullah. Jangankan tecium kaki Rasulullah, Rasulullah malihati mintu nah dua belah mata, penyakit hilang sudah. Kada gampang. Li bil Madinati ahbabun idza nadharu ilayya wallat udhmi wanjalad darar. Pabila sidin mau memandang, hilang, kada ada penyakit lagi. Susah, hilang, sugih nang datang. Asal sidin aja mau melihati, sudah, mun sidin bapajam maka mbah, sudah kita. Kiamat akbar, bukan kubro lagi. Masya Allah, jam pira? Hah? Jam 5. Ah, seperapat. Ya. Wa hadhihi aqallul ladzat wujudan, padahal wa hiya asyrafuha. Amma qillatuha, fali annal ilma la yastalidzuhu illa alimun, wal hikmata la yastalidzuha illa hakimun. Karena ilmu tidak ada orang yang mengutamakan kecuali orang yang sudah alim jua. Artinya orang sudah marah, man lam yadzuq lam yadri. Kalau sudah orang tahu lawan ilmu, dia lezat dengan ilmu. Iya, nang jadi urang alim tu ada nang kawin umurnya 70 hanyar kawin. Ada nang umur 35 model aku hanyar kawin. Mbahnya paham lawan ilmu nitu kada tahu kisah lagi. Nang ngaran babinian macam-macam caranya inya handak maambil laki kada. Ngaran nang sugih-sugih tadi macam-macam handak maambil minantu kada, sabab lezatnya sudah di ilmu. Lamun lezatnya di situ kada di ilmu, iya kasihan. Apa habar Yati? Nah, ingat, ingatkah kisah itu? Nang kada alim bapadah alim ya. Kasihan, ujar Yati runtuh gunung. Ha. Ingat kalu kisah. Lezatnya. Urang sampai ka tuha lezatnya kada ka ilmu. Kasihan, nyasaki, nyasaki kampung aja. Coba dalam Quran. Situ aja dulu kitabnya. Ah? Awaman kana maitan fa ahyainahu. Antara tafsirnya ai bil ilmi. Coba, bumi itu kada bisa hidup, bumi nang mati, hutan nang mati, kada bisa hidup kecuali ada ilmu. Kalau ada ilmu di sana, hidupnya. Tanah kada bisa, di dalamnya ada intan. Kada kawa hidup tanah nang baintan kecuali urang nang alim di ilmu intan. Banyak alim ilmu intan, nah dapatnya maambil intan. Coba nang kada alim di ilmu intan, kada kawa maambil intan, nya kada tahu. Jadi hidupnya itu tanah dengan ya, nah dengan ilmu. Hidupnya tanah dengan ilmu. Jadi ilmu itu mahidupakan. Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin, itu tadi dalilnya. Matinya jar al ilmu ihya. Artinya ilmu itu mahidupi, mahidupi. Amunnya kada ada ilmu lagi, mati. Mati. Oleh sebab itu kita mesti memikirakan supaya jangan mati ilmu ini nih. Sebab pabilanya memati ilmu ni, umma, memati manusia aja sikung sama lawan memati manusia semunyaannya. Man qatala nafsan bighairi nafsin faka'annama qatalan nasa jami'an wa man ahyaha faka'annama ahyan nasa jami'a. Oleh sebab itu kita sama-sama, kalau ada urang taalim, garing, sakit, ya Allah, janganlah kita ganggu kesehatan beliau. Jangan diganggu kesehatan beliau. Jangan diganggu dengan apapun kesehatan beliau. Kalau beliau ini mestinya penyakitnya ini liver, kada boleh bapikir, jangan dibikin-bikin pikir kepada sidin. Jangan diulah pikiran, apalagi menambah ke pikiran sidin. Jangan cari jalan supaya sidin jangan bapikir. Kada lamun menambahi pikiran sidin. Jagalah. Jangan sampai urang alim tu dimatii. Jangan. Jaga bujur-bujur. Urang liper tu kada dapat bapikir. Munnya bapikir, lipernya bangkak, ginjalnya lalu kena. Munnya urangnya alim, lalu ai. Saparapat jam aja mata malihat kitab, mau handak muntah ja lo. Makan kadada liur masalah, urang liper tu. Munnya pacah lipernya, napa ada lagi? Pada darah nang kaluar. Hah? Apalagi lipernya ada, ginjalnya ada. Munnya ginjalnya ni banyak, duduk mahadap tamu, duduk. Tamunya bagilir, sidinnya duduk balawasa. Ginjalnya nitu rusak. Paham kata? Batu digunjal baputar, putar, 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 luka, bakamih, darah. Lambung pulang panyakit ini, lambung di sini, gambung. Lambung. Munnya banyak pulang napa? Duduk, banyak duduk macam-macam. Lambungnya ni tatakan sini, anda. Belah lambungnya, luka di lambung, kaluar darah, ngarannya bahera darah. Bahera darah ngarannya. Ucus tu pang, anu, bakoring, ucus bakoring bahera darah inya. Nah itu, jangan dimatii, pikiran sidin jangan ditambahi, dihibur. Duduk sidin jangan ditambahi, dikurangi. Ha? Guring sidin diparhatiakan supaya sidin banyak guring daripada bapikir tadi. Si kita-kitanya nih, kita nih seakan-akan jadi parawat. Semua masyarakat adalah tetalnya parawat. Kalau ada urang nang garing, kita marawat, bukan kita maruwat. Sayang banar, kalau sudah Rasulullah tu garing, sayang. Rugi umat. Kam tahu kah? Zaini bin Abdul Ghani hamba Allah. Andaknya di Sekumpul Martapura, wayah-wayah. Wayah-wayah inya ka Singapura jua pang. Ka Habib Nuh dan kemana-mana wayah-wayah dibawa urang pesawat khusus nang kada batiket. Waktu tasabar habar garing, kam tahu kada? Habib Muhammad Al-Haddar, Makkah, beliau kada bisa mati sebelah. Dapat telepon ruhani dari Sayyidina Faqih Muqaddam. "Eh Muhammad Al-Haddar, qum salli rak'atain fi Masjidil Haram. Wad'u bisyifa li waladi Zain Abdul Ghani." Qal Faqih Muqaddam kadzalik. Tanya Muhammad Al-Haddarnya masih hidup. Panggil anaknya Abdullah, "Tolong abah bawaakan." Padahal kada kawa, urang lamak awak, mati sebelah pulang. Datang. Aku takutan jar sidin kalau disariki Faqih Muqaddam. Muhammad Al-Haddar, qum salli rak'atain fil Masjidil Haram, wad'u li waladi Zain bin Abdul Ghani. Tarim, Abdullah bin Muhammad bin Alwi bin Syahab, ngumpul semua manusia, baca salawat, baca Quran, baca Fatihah, sumbayang hajat, khusus li syifa Zain Abdul Ghani. Belum pernah kemarin. Habib Salim Syatiri mimpin di majelisnya, di masjidnya Taha, di masjidnya Umar Mahdar. Itu sembahyang hajat, baca salatan kamilah, li syifa Zain Abdul. Repot alam. Tapi kalau Habib Salim kan pernah kemari, patut aja Syatiri. Ini Abdullah bin Muhammad bin Ali bin Syahab nggak pernah. Cuma dia lihat kaset kita video di sana. Itu orang merasakan sakit. Al-muslim lil muslim kal jasadil wahid. Idza ishtaka udhun ishtaka bil humma was-sahar. Amma kita guru garing, kita bersenang-senang. Gimana dong? Gimana? Guru garing mikrofon waktu pembacaan, waktu sumbayangan, waktu maulutan, saling nyaringan. Gimana dong? Gimana? Hah? Baca Latif Haddad, nyaring-nyaring, baca macam-macam nyaring-nyaring, guru garing. Bagaimana? Mana adab kita? Ini bukan marah, bukan. Nah, cuma di situlah kekurangan kita banyak, masalah adab-adab kurang itu nih banyak. Orang luar repot semua, ya, kada gampangan. Nah, insya Allah Ta'ala kira-kira dalam seminggu-minggu lebih-lebih nah, Habib Ahmad bin Abdul Rahman Segaf datang min Seiwun, insya Allah akan datang kada ada alangan. Banyak kawal, banyak kawal. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kita akan taufik hidayah sehingga kita hidup dalam dunia ini artinya di dalam keadaan tenang, senang, lapang. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membukakan hati kita untuk banyak muraqabah kepada Allah dan muraqabah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena amalan-amalan yang sangat penting selain daripada yang wajib-wajib fardu ain, tidak ada yang paling penting adalah muraqabatul maula wa muraqabatu nuri al maula wa huwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tidak ada. Itu aja, mudah-mudahan sama-sama kita. Di sana semua apa sumber, semua apapun sumbernya di sana. Sesudah nang wajib digawi muraqabatul maula wa muraqabah nuril maula wa huwa sallallahu alaihi wasallam, tidak ada. Anta babullah ayyu mri'in ata min ghairika la yadkhulu. Ya bakhtana bin nabi, ya bakhtana bir rasul. Rasulullah SAW itu bersabda, innama ana qasim. Mau apa? Kalau yang tukang bagi itu kita dekati, ya dapat sudah. Kalau jauh dari tukang bagi nggak bisa, batimbai tang, batimbai. Mun batimbai itu kada sampai bisa-bisa kena kotoran, jadinya subat dan haram. Kalau dekat langsung yadan biyadin, halal sirfun. Mudah-mudahan ya Qasim iqsim lana ma qasamallahu lana birahmatika ya arhamar rahimin, irhamna wal muslimin ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Ya ilahana wa ilaha kulli syai'in ilahan wahidan la ilaha illa anta. Ini ada ismul azam yang dibaca Asif bin Barkhia. Pertama, ya hayyu ya qayyum. Kadang-kadang Asif bin Barkhia minta pakai asmaul azam, yaitu ya ilaha kulli syai'in. Kadang-kadang ilahana wa ilaha kulli syai'in ilahan wahida. Jadi campur tiga-tiganya. Ini Asif bin Barkhia nang maangkat mahligai Bulkis dengan ismul azam, ya hayyu ya qayyum, ya ilahana wa ilaha kulli syai'in ilahan wahida. Nah, itu mau apa, mau apa, insya Allah. Ya hayyu ya qayyum ya ilahana wa ilaha kulli syai'in ilahan wahidan la ilaha illa anta, nas'aluka ya Allah min khair ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa nasta'iduka mimma sta'adzaka minhu abduka wa nabiyyuka sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ij'alna min ibadikal muflihin. Allahumma ij'alna min ibadikal muflihin. Allahumma ij'alna walidina wa ummahatina wa man ahabbana ya Allah fi zumrati ibadikas salihin as-su'ada'il maqbulin al-mahfudhin al-mubarakina fid darain alladzina la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun, lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ampun maaf lah. Sekali lagi ampun maaf, ampun maaf, ampun maaf.